Тӑван чӗлхене аталантарассипе пур енлӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Уроксене ӑста ирттернисӗр пуҫне йӑла-йӗркене упрас енӗпе те тимлеҫҫӗ, юрӑ-ташӑра та маттур. Шупашкарти 47-мӗш шкулта республикӑри чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗсен конкурсне пӗтӗмлетрӗҫ. Чӑваш чӗлхи учителӗсен ӑсталӑх конкурсӗн пӗрремӗш тапхӑрне 40 ытла вӗрентекен хутшӑннӑ. Хӑйсен пултарулӑхне вӗсем видеоурок ирттерсе, ҫавӑн пекех эссе, методика материалӗ ҫырса кӑтартнӑ. Видеофрагмент музейра ирттертӗм. Музейра эпӗ хамӑр салтаксем те салтак ҫырӑвӗ шӑпах пур ялтан ҫавӑн пек фронта кайнӑскер килнӗ ҫырӑвӗ упранса юлнӑ. Ҫавна вулаттартӑм ачасене, ытти мӗнсене пӑхрӑмӑр. Ҫавна фрагмента ярса патӑм та паян та ҫавӑнпах ирттертӗм. Ачасем виҫ салтак ҫын виҫ кӗтеслӗ ҫырусем юррисене те юрларӑмӑр. Иккӗмӗш тапхӑрта учительсен уҫӑ урок ирттермелле пулнӑ. Финала тухнӑ вунӑ вӗрентекен пӗлӳ парас ӑсталӑха Шупашкарти 47-мӗш шкулта кӑтартрӗ. Халиччен курман-палламан ачасемпе чӑвашла калаҫрӗҫ те, юрларӗҫ те конкурса хутшӑнакансем. Ҫулсерен иртекен ӑмӑртӑва кӑҫал Тутар Республикинчен те ҫитнӗ. Ҫавӑнпа та конкурс регионсен шайне тухасса шанатпӑр, терӗҫ йӗркелӳҫӗсем. Ҫӗпрел тӑрӑхӗнчен килнӗ Валентина Петрова чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентес ӗҫре 22 ҫул тӑрӑшать. Ачасем уроксене юратса ҫӳренине палӑртрӗ вӑл. Пире унта Тутар Республикинче катла темӗн-тӗр йывӑр тесех калама ҫук. Тӑван чӗлхепе литература вӗрентме Ҫут ӗҫ министерстви сехетсем уйӑрсах панӑ. Пӗтермен-ха, хальлӗхе виҫӗ сехет вӗрентетпӗр эпир. Икӗ чӑваш чӗлхи урокӗ, пӗр литература урокӗ ирттеретпӗр. Кӳршӗ республикӑран килнӗ хӑна куракансене те, тӳресене те сцена ҫинчи ҫаврӑнӑҫулӑхӗпе, чӑвашла илемлӗ калаҫма пӗлнипе тыткӑнларӗ. Вӗренер-ха эсир Тутар Республикинче ӗҫлекен учительтен. Сцена ҫинче саркаланать те саркаланать, нимрен те хӑрамасть. Сӑмахӗсене, чӑваш чӗлхин пуянлӑхне веҫех пире кӑтартрӗ Валентина Николаевна. Эс пирӗн учительсене вӗрентме килнӗ кунта. Финала тухнисен урок ирттернисӗр пуҫне чӑваш тумӗн историне каласа кӑтартмалла пулчӗ. Ҫавӑнпа конкурса кукамӑш-асламӑш арчинче чи хаклӑ тупра пек упраннӑ капӑрлӑха илсе килнисем те пулчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне кама парасси пирки нумай пуҫ ватма тиврӗ тӳресен. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ҫак республика шайӗнче иртекен конкурс ҫӗнтерӳҫӗсене эпир Мускава яратпӑр. Юлашки вӑхӑтра ҫак йӑла кӑштах улшӑнчӗ. Унта пирӗн кам хӑй ҫак конкурса кам хутшӑнас тет, вӗсем те хӑйсен материалӗсене ярса пама пултараҫҫӗ. Кайран вара вӗсене суйласа илсе Мускава чӗнсе илеҫҫӗ. Чӑваш Ен чысне ҫӗршыв шайӗнче хӳтӗлеме кӑҫал Шупашкарти 40-мӗш шкулта чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен Александр Степанова шанчӗҫ. Шӑпах вӑл конкурсра пуринчен те пултаруллӑ пулнине ӗнентерчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Семен Антонов.